Antakarana, l'esprit serein par-delà les luttes et les victoires. 2.4. Sacrum facere, faire un acte sacré. Ô toi, fils et filles de celui... Ah non, là j'arrive pas à lire. Ô toi, fils et filles de celui qui est. Toi, la papesse des anneaux, et toi, le seigneur des alliances. Apprends comme nous l'avons fait d'Aménope, sage parmi les sages de l'Empire égyptien, que on n'apprend pas à connaître le cœur d'un frère ou d'une sœur si on n'a pas fait appel à lui dans la misère. Nous connaissons ton cœur, ô frère de lumière, ô sœur de l'Avers, son insondable pureté, ses limites de pensée et donc d'action que seul un manque de foi en lui-même, en soi seul, a pu orchestrer. Quand de toute éternité nous allons et venons à toi. Ceci n'est pas ton cas, certes. L'alliance occulte, le lien fluidifique sève qui unit deux êtres vibrants est une chose précieuse, un bien précis, au-delà des croyances et tabous, des convenances et préjugés que seule la méconnaissance de soi-même et des autres, l'inculture, engendre. L'un est lumière, l'autre est nuit. Et pour que la nuit paisible de l'un ne mue obscurité insondable et la lumière vivifiante de l'autre aveuglement parfait, l'harmonisation des deux êtres vibrants s'impose à nous de fait. Mais l'obstination, l'abnégation constante que nous nous témoignons et perpétuons en face de l'évidence des évidences fait et fonde ton délabrement intérieur parfait. Par soi, pour soi, en vue et vertu du lien occulte nous unissant de façon et en unification permanente, j'ai survécu à cette nihiliste attitude et me lune emplie d'une toute-puissante clarté. J'ai survécu car ayant fui les prérogatives et jugements familiaux auxquels de bon cœur, naïf innocent, tu as souscrit. Excusez-moi. Prisonnier de leur jugement dont l'inculture assassine ne gruge quiconque, tu payes et perpétues ce sens sacrificiel. Humanifié. Si peu nombreux sont les iris suprêmes sortis de sous la lame et les griffes maternelles, feras-tu l'agneau qui sur l'autel matriarcal, docile, attend son tour? Apprends d'un aveugle le secret de la vision. Apprends d'un sourd le secret de la résonance, la raison résonante. Apprends du martyr que tu es les secrets du sacrifice et de l'offrande. Sa sœur jumelle ici et ici, comme partout et par trop, déconsidérée. C'est à un braqueur de banque que je dois le secret de la droiture implacable, celui de la conscience lucide et celui de l'honnêteté patiente. Tes jugements et préjugés ne t'ont pour l'heure pas permis d'accéder à ce que les saints sages antiques nomment la chance minimum. L'affectivité, l'élan affectif, l'élan spirituel affectif ne peut conduire qu'à la mort. Cette erreur de méthodologie pure fait et fonde notre désarroi présent. Quand et car tu penses avoir, possédé, maintenir un présent, mais ton présent en vue et vertu de ton inclinaison maladive n'est que passé répété, attendant un futur fictif qui ne sera pas ou prou la concrétisation lente de toutes tes peurs. L'essentiel est essence, l'essence est instant, l'instant est perception et non pensée. La pensée rationnelle est une pensée réflexive vorace qui, lorsqu'elle est lasse de ronger l'os de ses propres spéculations, s'attaque à ta chair. La tienne, mon frère, la sienne, ma sœur. Quand, contrairement aux sorciers noirs, anti-dieux et autres égrillards grégaires, tous ces chacals puants, paillards et païens qui t'entourent, tu n'iras pas dépecer autrui, mais ton foyer s'écroulera sous toi. La très haute intelligence du cœur qui caractérise les véritables guerriers fait qu'ils se sacrifient eux-mêmes. Ô toi, mage guerrier, muse guerrière, ne juge pas l'autrui, l'hôte lassé. Laisse-les pour ce qu'ils sont. Entités salines en déshérence sous ce ciel, guerriers blessés en leur flanc, leur cœur, que la pression sociale vaincra s'ils ne font preuve d'un peu plus de foi dans tous leurs actes.
Laissant ici et ici, tous et chacun à leur destin, ta conscience est pleine, tes alliés fidèles et rêves nombreux. Quand l'acharnement pathologique de nos prédateurs indifférenciés fonde et perpétue en soi l'avènement intimiste d'une tempérance croissante. La foi n'est point croyance, mais perception active, intégrité sans faille, implacable volonté, conscience généreuse, lucide et raisonnable que chaque iris suprême en son âme et conscience, par tout son corps témoigne à toutes les choses vivantes et tous les êtres vibrants sous ce ciel.